choksuya chwla bwsa bai umor choksuya bisi chukuni bwrwi bwsano romphreima patimungno kitingwi rutumungo ongkhorkha hasteni Childline Commission. Patimungo saimankha, Tangsalo Bisalgor thana bai khobjak amchaini khoroksa umor bisi 17ni chwla bwsa bai umor choksuya rwngnogo poriwi tongnai bisi chukuni bwrwi bwsa romphrejakha. Saimankha, kwrwngsa amchaini umor bisi 17ni chwla umor choksuya bwrwino buma bupha nogo kebo kwrwi sani nugwi a sepno phwnangkha. Bwrwini bukhuk muthubwi romphrekha, obo haino kok swijamung. Yagulo bwrwi buma bupha samungni kiphilwi phaikhe joto swrai swrai patimung khulogwi sakha. Logi logino umor choksuya bwrwini buma bupha Bisalgor bwrwi thanao thangwi kok siljakha. Kok siljamungni bisingtwi Bisalgor thanani naimwthang IPC 376 bracket AB bracket close tei POCSO kerong thepawi tangsal horno chwlano romwi tubukha. Yagulo thanani joto nangmani samung humung paimani ulo umor choksuya bwrwino naimwthangrok Bisalgor bwkhakste sak hamnogo test khlainani tlangkhe barjao tongnai sak nainai Real Mojumdar mungwi khoroksa sak nainai test khaini bagwi sikri sokro khlaikha bwrwino. Haini bai bwrwibo kirijagwi test khaina gosiliya. Patimungni kok sijaknai chwlano kwrak sal diboro Bisalgor bwkhakste dorbar nogo tisakha. Aboni logi logi umor choksuya bwrwini kokbo record khlaikha dorbar nok. Patimungni koktwma mankha hasteni Childline Commission ni thani, haini bai kwrak salo thangwi soikha Commission ni Chairperson Jayanti Debbarma patimung thai yo thangwi kaham hamya saimana bagwi Bisalgoro. Aswk simiya Bisalgor bwkhakste sak hamnogo thangwi umor choksuya romphrejaknai bwrwini buma bupha bai kok sakha kaham hamya tei bwrwini kaham hamya sakni abobo koktwma naharkha. A salo Commission ni Chairperson Jayanti Debbarma Bisalgor bwrwi thanao thangwi kok sakha, aro thangwi thanani OC bai obo hai selengmung singcha patimano twi bahai khlaiman, bahai khe kwrak majra riman abono twi kok sakha. Aswk simiya obo hai khe romphrenai khasiyarokno kwrak majra rinani bagwi bo koimung narwkha. Aboni logi logi belaino uanamasingcha Bisalgor bwkhakste sak hamnani sak nainai Real Mojumdarni sakao bo belaino khuktwi musuma nukjakha Bisalgor bwkhaksteni tong kusung tongnai lukurokni bwkhaktwi. Naimwthangni bwkhaktwi saimankha Bisalgor bwrwi thanani bwkhaktwi bo sak hamnokni barjao tongnai sak nainai Real Mojumdarni sakao abo hai tomung khlaima bai Bisalgor bwkhakste phani thani kaisa koimung rohorjaknai. Madam, আজকে কি উদ্দেশ্যে থানাতে আসা? আজকে এই বিশালগড় মহিলা থানাতে আসার একটাই কারণ, গতকালকে লক্ষ্মীবিলে, জায়গাটার নাম লক্ষ্মীবিল, পূর্ব লক্ষ্মীবিল, ওইখানে একটা বাচ্চা মেয়ে রেপ হয়েছে, অত্যাচারিত হয়েছে এবং এটা খুবই দুঃখজনক ব্যাপার। তো আজকে এই ব্যাপারে তদন্ত করার জন্য আসলাম এবং আমরা অভিভাবকের সঙ্গে দেখা করেছি, বাচ্চা মেয়েটার সঙ্গে দেখা করেছি। তবে এখানে একটা অভিযোগ ওরা করেছে, যে অভিভাবকরা করেছে, বাচ্চাটা নাকি এখনো মেডিকেল টেস্ট করানো হয়নি, ভয়ে বাচ্চাটা করতে চাইছে না। তো এই জায়গায় আমি আজকে থানাতে এসে বললাম, বাচ্চাটাকে যেন আবার মেডিকেলের জন্য পাঠানো হয় এবং বাচ্চাটাকে যেন সুস্থ আছে কিনা একটু দেখানো হয়। আর এর সঙ্গে অভিভাবকদের, প্রত্যেক অভিভাবকদের একটা অনুরোধ রাখবো, বাচ্চাদের জন্য ওরা মানে সুনজরে দেখে, বাচ্চাদেরকে যেন ওরা মানে ভবিষ্যতের কথা চিন্তা করে, যাতে বাচ্চারা সুরক্ষিত থাকে সেই দিকে দেখাশোনা করে এবং সব অভিভাবকদের জন্য সচেষ্ট থাকে। ম্যাডাম, বিশালগড় মহকুমা হাসপাতালের এক চিকিৎসকের বিরুদ্ধে একটা অভিযোগ উঠছে, বাচ্চাটাকে নাকি বিভিন্নভাবে ভয় দেখানো হয়েছিল মেডিকেল করানো নিয়ে। সেটা কতটুকু সত্যি এটা আমার এখনো জানা নেই। বাচ্চাটার বাবা এখনো কোর্টে আছে। তো সেই ব্যাপারে ওরা থানাতে, মহিলা থানাতে ওরা একটা অ্যাপ্লিকেশন দিয়েছে আমি শুনলাম। সেই ব্যাপারে যদি সত্যি হয় তাহলে তদন্ত অবশ্যই করা হবে। বিষয়টা নিয়ে কি বলবেন ম্যাডাম? বিষয়টা নিয়ে আজকাল যে হারে মানে দুর্ঘটনা হচ্ছে এরকম, সেটা খুবই দুঃখজনক। তো সবাইকে আমাদের সচেষ্ট থাকতে হবে এবং বাচ্চাদের যাতে সব দিক দিয়ে সুরক্ষিত থাকতে পারে সেই দিকে আমাদের সবার নজর থাকতে হবে। যে অভিযুক্ত, তাকে কি গ্রেপ্তার করা হয়েছে ম্যাডাম? হ্যাঁ, তাকে গ্রেপ্তার করা হয়েছে এবং অভিযুক্ত নাকি নাবালক, এখনো ওর 18 বছর হয়নি, জুভেনাইলে ও পড়বে, ধরা পড়েছে। Swrangchati News and Entertainment Channel tubui phaikha Shorod Porikroma eba Osha Beraimung, powered by Kathi Junction, chini hospitality partner, tei Swarna Kamal Jewellers, Krishna Diamonds, chini jewellery partners, co-sponsored khaikha My Chhota School, run by Maple Foundation, tei Arigyo, the complete homeo health solution. Swrangchati News and Entertainment Channel নিবেদন করছে শারদ পরিক্রমা, powered by Kanthi junction, আমাদের আতিথেয়তা পার্টনার, এবং স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, কৃষ্ণা ডায়মন্ডস, আমাদের jewellery partners, co-sponsored by My Chhota School, run by Maple Foundation, এবং আরিগ্য, the complete homeo health solution.